Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Sedekah dapat dilakukan untuk semua makhluk Allah yang bernyawa, selain kepada manusia, juga kepada hewan dan tumbuhan. Sedangkan untuk hewan, salah satunya adalah dengan memberi makan kucing-kucing terlantar. Kenapa kucing? Iya, karena kucing merupakan hewan yang sering berkeliaran di sekitar lingkungan tempat tinggal kita. Sebagian ada yang dipelihara orang, namun tidak sedikit pula yang hidup di jalanan dengan mencari makanan sendiri. Kucing-kucing yang hidup di jalanan pasti sering kesusahan mendapatkan makanan. Maka itulah terkadang rumah kita sering didatangi kucing-kucing liar tersebut untuk meminta makanan. Bagi sebagian orang, kedatangan kucing itu merupakan sesuatu yang tak diharapkan, bahkan dianggap mengganggu. Maka, kucing itu pasti diusir, bahkan dengan cara-cara yang kasar seperti menendang, memukul, melempar, menyiram, dan sebagainya. Tetapi, sebaliknya, bagi orang-orang yang berbaik hati serta memiliki rasa belas kasih. Pasti akan segera memberi makanan dan air untuk kucing itu, karena mereka menyadari bahwa rejeki yang didapatkan tidak sepenuhnya milik mereka. Ada sebagian yang menjadi hak makhluk Allah lainnya, dan Allah sedang mengutus kucing itu untuk datang mengambil apa yang menjadi rejekinya dalam rejeki yang mereka dapatkan. Makanan dan air yang diberikan untuk kucing itu merupakan sedekah. Orang yang suka bersedekah sangat disayangi dan dirindukan oleh Allah, dirindukan oleh para malaikat, dirindukan oleh rasul, dirindukan oleh surga, serta dirindukan oleh makhluk Allah di muka bumi. Rasulullah pernah ditanyai oleh para sahabat, "Ya Rasulullah..." Tunjukkan kepada kami karakter utama orang yang sangat dekat dengan Allah. Maka Rasulullah menjawab belas kasih, maka itulah orang yang memiliki rasa belas kasih. Rezekinya selalu dilancarkan. Rasulullah SAW bersabda, "Carilah rejeki dengan bersedekah." Sekilas membingungkan karena menurut logika matematika serta hukum ekonomi mengatakan bahwa sesuatu yang kita keluarkan maka akan mengurangi dari yang kita miliki namun bersedekah adalah berdasarkan logika iman logika iman mengatakan bahwa rejeki adalah pemberian dari ar-rajak maha pemberi rejeki hal ini sebagaimana firman Allah dalam Quran Surat Hud ayat 6 yang berbunyi dan tidak satupun makhluk yang bergerak atau bernyawa di bumi ini melainkan semuanya dijamin Allah rezekinya jadi Allah lah pemberi rezeki jangankan kita sebagai manusia bahkan semut di dalam tanah ikan di dalam lautan burung di udara yang jumlahnya bermiliar-miliar dijamin rezekinya oleh Allah serta makhluk apapun di muka bumi ini dan juga di langit Allah lah yang menjamin rezekinya. Hal ini sebagai wujud kasih sayang Allah dan pertanggungjawaban Allah kepada makhluk-makhluk yang diciptakannya. Dalam hadis qudsi Allah berfirman, "Bagaimana mungkin aku menciptakan makhluk sementara aku tidak memberikan rezeki kepadanya?" Jadi setiap makhluk ada rezekinya. Hal inilah yang membuat orang-orang yang beriman tidak pelit, tidak rakus tidak seraka dan bakhil. Orang yang beriman selalu memiliki sifat kana'ah, yakni selalu merasa cukup serta puas atas segala ketentuan Allah Azza wa zala. Itulah yang Allah amanahkan kepada kita agar kita mensyukuri nikmat Allah. Karena jika kita mensyukuri nikmat Allah, berarti kita pantas dan kuat menjaga amanah Allah. Maka Allah akan menambah kembali nikmat itu untuk kita. Kemudian kita wujudkan rasa syukur itu dengan mengeluarkan sebagian rezeki kita dengan berinfak dan bersedekah. Maka selama seseorang bersyukur dengan mengeluarkan infak dan sedekah, maka selama itu pulalah mengalir nikmat-nikmat Allah yang banyak kepadanya. Hal ini sesuai dengan firman Allah dalam Quran surat Al-Anfal ayat 60 yang berbunyi Apa saja yang kita nafkahkan pada jalan Allah niscaya akan dibalas dengan cukup kepadamu dan kamu tidak akan dianiaya atau dirugikan Allah lah yang maha mengayakan di tangannya segala kekuasaan di tangannya langit dan bumi di tangannya semua hati dan keadaan di tangannya sehat dan sakit, di tangannya sukses dan gagal Di tangannya kaya dan miskin, di tangannya susah dan senang Begitu mudahnya bagi Allah untuk membolak balik keadaan seseorang Maka tatkala seorang si hamba bersedekah kepada makhluk ciptaannya Maka ia pun dijamin kekayaannya oleh Allah Subhanahu ta'ala Kenapa dengan bersedekah rezeki semakin bertambah Iya karena orang yang bersedekah mendapatkan balasan yang berkali-kali lipat Hal ini sesuai dengan janji Allah dalam surat Al-Baqarah ayat 261 yang artinya Perumpamaan nafkah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah Adalah serupa sebutir benih yang menumbuhkan tujuh bulir Pada tiap-tiap bulir seratus biji Allah melipat gandakan ganjaran bagi siapa yang dia kehendaki Dan Allah maha luas karunianya lagi maha mengetahui Dari ayat ini menggambarkan alangkah maha pemurahnya Allah Kepada hamba-hambanya yang pemurah atau orang-orang yang gemar bersedekah Allah lah yang menjaga harta kita Allah lah yang menjamin rejeki kita Allah lah yang melipat gandakan penggantian infak dan sedekah kita dengan lipat ganda yang banyak maka itu bersedekahlah jangan ragu-ragu dan takut miskin orang yang suka bersedekah sangat dicintai Allah subhanahu wa ta'ala oke pemirsa yang beriman, itulah ulasan singkat tentang mencari rejeki dengan bersedekah semoga bermanfaat dan menginspirasi sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.